Поро лийже. 31 октябрьыште Советский районысе Чокмототышто, тиде Кукмарий кундемыште, тӱня кумалтыш лиеш. А тудын деч ончыч ме актуальный интервью рубрикыште мутнам марий онаеҥ Альберт Рукавишников дене вашталтена. Поро лийже, Альберт Иванович. Поро лийже, Наташа, поро лийже, иза-шольо, ака-шӱжар, тулар-тулаче, родо-влакем. Альберт Иванович, коеш, мемнан республикыште веле огыл, а марий-влакын тӱшкан илыме моло кундемыштат марий юмын йӱла деке мелын шогалт. Тидым кузе умылтареда ыле? Наташа шӱжар, мый тидым тыге умылтарем. Марий-влак шарлат ынде уло Россий мучко. Тушко, кушко нуно ӱжыт, ме, онаеҥ-влак, почешышт каена, коштына. Тиде ожнат коштын улыт, и меат ти корным ыштена, шуктен шогена. Ӱжыт мемнам, ме миена. Тушко миенам уже кокымшо гана. Эртаренам мый тушто оговорем кумалтышым. И вот тене кумлымшо числан сентябрь тылзын шыже кумалтышым эртарышна. Мер юмылан кумална. А Ленинград областьыште те могай отышто кумалтышым эртаренда? Тиде кундемыште ондакже иленыт финно-угор калыкак, то есть финн-шамыч. Вот Войтеково, ти финн лӱм ял, илме вер. Значит, юмыжым кумалыт ветне. Тиде верже келшен толеш кисото шотын немнан мугрымат, марий калыкын мугрым. Кӱкшата верыште, авыралтын тыгай вӱд йогын дене, пече семын. Сандене, ну, шотлан толеш. Но шнуй верым тушко пуртымо. А Марий Элыште илыше-влак могай кумалтышыш эн чот коштыт? Да мутлан еш дене кумалаш лектыт мо? Таче кечылан отышко кумалаш еш дене огыт кошт. Тыгай кумалтыш мый колын омыл покаже. Но еш ден шке сурт кӧргыштӧ кумалтышым эртарат. Вот. А утларакшым калык-влак коштыт ял кумалтышке, мер кумалтыш, тый манна районысо кумалтыш. Вот кугу кумалтыш лиеш, тушто тоже шукын погынат. И тӱня кумалтышыш ик тӱжем ныл, кум ныл тӱжем дене утларак погынат калык. И тушто вич тул олмо дене кумалыт. Альберт Иванович, а кӱсото-влакым турист маршрутышко пурташ лиеш мо? Мый тидлан тореш шогем пеш чот. Айста ончална, Наташа. Ведь мутлан налаш православный христиан черкыште уло тыгай шнуй вер, кушко нигӧ пурен ок шу. Даже ӱдырамашым огыт пурто. Тиде алтарь маныт. А тиде алтарьже марий калыкын отыжо алтарь. Могай тушко туристым пурташ? Турист пура да мом ыштен кода? Могай чон дене пура? Мый тидлан пеш чот тореш шогем. Ти турист маршрутыш пуртыман огыл. Альберт Иванович, а кызыт марий карт-влак ситышын улыт, нуным кузе туныктеда? Таче кечылан марий карт-влакым ме кузе туныктена? Кумалтыш годым, шкенан коклан погынымаште, семинар семын эртарена, вот тӱҥ юмын йӱла рӱдер пога мемнам кунам, вот тушто умылтарена радамым кумалаш, вот мемнан мутлан таче кечылан Кужэҥер, Шернур, Торъял, Советский, ныл община уло. Вот община-влак погынымаште ме туныктена, кузе мом кучаш, могай шот дене пелешташ лиеш. Кумалтыш годым туныктена тыгакак. Но тыгай туныктымо вер уке. Таче кечылан ӱдырамаш-влак пелештыше моштат пелештен, палем. Шуко ӱдырамаш-влак моштат. Но тыгай кумалтыште ӱдырамаш-влак огыт пелештен шого. Но полышкалыше улыт шуко. А утларакше чылажат, утларакше чылан пӧръеҥ-влак пелештат. Ынде кумшо ий школлаште основы религиозных культур и светской этики дисциплиным туныктат. Тушто иудей, буддизм, православий йӱла дене лишкырак палымым ыштат. А вот кузе шонеда, тунемме процессышке марий юмын йӱлам пурташ лиеш мо? Мынь шонымаште кӱлеш, а молан православийым туныктат, христианский, молан мусульман, а мыйже молан шӱкшӱрак улына мо тудын дечын? Вет тӧр шогенас. Молан совещанийыште Иоанн, Фанус Хазрат, мемнан Эчан таҥна, или мый Эчан таҥ олмеш кумытын йыгыре шинчена. А моланже мый шӱкшӱ улына мо? Уло предмет тыгай, рушла каласем тидым маналтеш. История культуры марийского народа, ИКМН маныт, сокращенно, вет. Вот тун гочын туныкташ лиеш, но таче учитель-влак тидлан мелын огыт шого, чаманен каласаш кӱлеш. Тиде, значит, таче кечылан Министерство образованийыште программым ямдылен улына уже. Могай литература ситыш уло. Кызыт теве последний, значит, книгам савыктыме, вот могай статья-влак, онаеҥ-влак нерген библиотека книга гуты чавайн лӱмеш луктын изданием савыктен ужын улда, наверное, да? Вот тудым кутырен, тидым кучылтын, то есть программыште ситышын материалым муаш лиеш. Ӱмаште Марий Элысе кӱсото-влакым эрыкташ тӱҥалыныт. Тыште мутат уке, кугыжанышын полшыжым палемдыман. А вот марий юмын йӱла да кучем коклаште кыл могайрак? Тӱҥ марий юмын йӱла ушемын ӱнарже ок сите, шийнадырже ок сите. Вет каяш кӱлеш, кучаш кӱлеш, кошташат логалеш неман онаеҥ-влаклан, корнылан тӱлыман изишак. Вот кажна неман изишак оксам ойыра. Мо православийлан пуатыс, мемнанже молан пуаш огыл? Мемнан шке республикынан тиде. Вот тыге манын йодын моштен улна, и йӧра, юмылан тау, пуат, полшат, кугыжанышлан таум гына ыштена. Альберт Иванович, мый тендан дене чеверласем, но кужу жаплан огыл эфирыште эше вашлийына. Чеверын, тыланда ушештарем, мыйын йодыш-влаклан вашмутым марий онаеҥ Альберт Рукавишников пуэн. Чеверын.